Պիտի կարդանք Աստուծոյ խօսքէն, եղբայրը պիտի կարդայ։ Վեցերորդ հրեշտակը փողը հնչեցուց, ու ձայն մը լսեցի Աստուծոյ առջեւ եղող ոսկի սեղանին չորս եղջիւրներէն, որ կ'ըսէր վեցերորդ հրեշտակին, որ փողը ունէր. «Եփրատ մեծ գետին վրայ կապուած չորս հրեշտակները արձակէ»։ Այն չորս հրեշտակները արձակուեցան, որ պատրաստուած էին ժամուան ու օրուան եւ ամսուան ու տարուան համար, որպէսզի մարդոց երրորդ մասը մեռցնեն։ Ձիաւոր զօրքերուն համրանքը երկու բիւր բիւրաւոր էր։ Ես իմացայ անոնց համրանքը։ Տեսիլքին մէջ տեսայ ձիերը ու անոնց վրայ հեծնողները, որոնք ունէին հրեղէն ու հակընդեղէն եւ ծծմբեղէն զրահներ։ Ձիերուն գլուխները առիւծներու գլուխներու պէս էին, անոնց բերնէն կրակ ու ծուխ եւ ծծումբ կ'ելլէր։ Այս երեք հարուածներէն մարդոց երրորդ մասը մեռաւ, այսինքն՝ կրակէն ու ծուխէն ու ծծումբէն, որոնք անոնց բերնէն կ'ելլէին, վասն զի անոնց զօրութիւնը իրենց բերաններուն ու պոչերուն մէջ էր։ Քանզի անոնց պոչերը օձերու նման էին ու գլուխներ ունէին, որոնցմով կը վնասէին։ Մնացեալ մարդիկը, որոնք այս հարուածներէն չսպաննուեցան, չապաշխարեցին ու իրենց ձեռքերուն գործերէն ետ չմնացին, որ երկրպագութիւն չընեն դեւերուն ու ոսկիէ եւ արծաթէ ու պղինձէ եւ քարէ ու փայտէ շինուած կուռքերուն, որոնք ոչ կրնան տեսնել, ոչ ալ լսել ու ոչ քալել։ Նաեւ չապաշխարեցին իրենց մարդասպանութիւններէն, ոչ ալ իրենց կախարդութիւններէն, ոչ ալ իրենց պոռնկութենէն եւ ոչ իրենց գողութիւններէն։ Այո։ Պիտի կարդամ ես Զաքարիա 12-րդ գլուխէն։ Ամենէ ցցուն նշաններէն մէկը մեր այստեղի Երուսաղէմը պիտի ըլլայ, որ ազգերուն կռուախնձոր պիտի ըլլայ ատիկա։ Նայինք թէ Տէրը ինչ կ'ըսէ Երուսաղէմի համար։ Իսրայէլի վրայով Տէրոջը խօսքին պատգամը։ Երկինք ստեղծող ու երկիրը հիմնող ու մարդուն հոգին անոր մէջ ստեղծող Տէրը կ'ըսէ. «Ահա ես Երուսաղէմը բոլոր շրջակայ ազգերուն թմրութեան բաժակ պիտի ընեմ։ Նաեւ Յուդայի վրայ ալ պիտի ըլլայ Երուսաղէմի պաշարման ատենը։ Եւ պիտի ըլլայ, որ այն օրը Երուսաղէմը բոլոր ժողովուրդներուն ծանր քար պիտի ընեմ, ամէն անոնք, որ անով կը բեռնաւորուին, բոլորովին պիտի կոտրին։ Թէեւ երկրի բոլոր ազգերը անոր վրայ ժողվուին, այն օրը, կ'ըսէ Տէրը, ամէն ձի սոսկումով պիտի զարնեմ ու անոր հեծեալը ապշութեամբ, եւ Յուդայի տանը վրայ աչքերս պիտի բանամ ու ժողովուրդները, բոլոր ձիերը կուրութեամբ պիտի զարնեմ», եւ այլն։ Գիտենք, որ Երուսաղէմը գլխաւոր ազգերուն նիւթ է եւ պիտի ըլլայ մանաւանդ վերջին ատենները։ Հրեաները կ'ըսեն. «Ասիկա մեր երկիրն է»։ Մուսլումանները կ'ըսեն. «Ասիկա մէկ բանի, իրենց մզկիթին տեղն է», եւ Երուսաղէմը չեն ուզեր բաժնել ուրիշ որեւէ մէկ բանով։ Իսկ Փոփը կ'ըսէ. «Երուսաղէմը պէտք է միջազգային ըլլայ ամէն ազգերու, որոնք կ'երթան հոն աղօթելու»։ Բայց եւ այնպէս Աստուած ալ կ'ըսէ. «Անոնք, որ Երուսաղէմը գրաւելու եւ անոր վնասելու կու գան, ծանր քար պիտի ընեմ եւ զանոնք պիտի կոտրէ Աստուած»։ Ու Երուսաղէմը նորէն պիտի շինուի եւ Տէրը Երուսաղէմի մէջ պիտի բնակի։ Ասիկա նշաններէն, զօրաւորներէն մէկն է, եւ տաճարը, որ հիմա քարուքանդ է եւ ուրիշ տեղ չեն շիներ, հապա տաճարին տեղը պէտք է շինեն, որ հիմա Օմարի մզկիթն է, բայց կը սպասեն, թէ կամ երկրաշարժ պիտի ըլլայ, կամ խենթի մը ձեռքը ռումբ պիտի տան, պիտի պայթեցնէ, որպէսզի այդ շինուելիք տաճարը, հողը պատրաստուի, որ կարենան շինել։ Ամէն բաները պատրաստ է կ'ըսուի եւ որեւէ ատեն կրնան շինել, բայց ատիկա կործանելու ժամանակ մեծ պատերազմ կրնայ ըլլալ, կը սպասեն հրեաները, որ կերպով մը այդ մզկիթին տեղը իրենց ձեռքը անցնի։ Եւ եթէ այդ տաճարը շինուելու սկսելու ատենը արդէն Տէրը եկած պիտի ըլլայ, իր հարսը պիտի յափշտակէ, որովհետեւ տաճարը նեղութեան շրջանի մէջ պիտի շինուի եւ անոր մէջը պիտի բնակի 3,5 տարի գոնէ Անտիքրիստոսը եւ արաբներու հետ լեզու գտնելով դաշինք պիտի կնքէ եւ ինքզինքը որպէս Աստուած պիտի կանգնէ տաճարի մէջ, այն ատեն զոհը պիտի կեցնէ, խոզ պիտի մորթէ, ինչպէս ատոր մէկ նմուշը եղաւ Անտիոքոս Էպիփանէսի ժամանակ 168 տարի առաջ Քրիստոսէ, որ եկաւ, հրեաները կոտրեց եւ տաճարը մտաւ եւ խոզ մորթեց, սրբապղծեց եւ այսպէս Անտիքրիստոսին որպէս օրինակն էր ինքը։ Թեսաղոնիկեցիս մէջն ալ կ'ըսէ, 2:1-էն 5, 3,5 տարի ուխտ պիտի ընէ հրեայ ազգին հետ, տաճարին մէջ իր աթոռը, արձանը պիտի դնէ եւ ցուցնէ թէ ինք Աստուած է։ 3,5 տարի վերջը ուխտը պիտի աւրէ եւ հրեայ ազգը պիտի կոտրէ, կիները պիտի պղծուին, տուները պիտի կողոպտուին, քաղաքին կէսը գերութեան պիտի երթայ եւ այն ատեն Յակոբի, Իսրայէլի ամենամեծ նեղութիւնը պիտի սկսի եւ մէջէն պիտի անցնին։ Հրեշտակը երեք վայեր կը կարդայ, վայ երկրի վրայ բնակողներուն, որովհետեւ բանսարկուն ձեր վրայ իջաւ, կ'ըսէ։ Սիրելիներ, մենք Աստուծոյ հազար փառք կու տանք, որ այս մեծ նեղութիւններէն Տէրը պիտի ազատէ իր հարսը, հաւատացեալները, եւ մէկ աչք գոցել բանալու մէջ Յիսուսի հետ պիտի ըլլանք օդին մէջ եւ իրեն հետ պիտի ապրինք։ Եւ մենք վերը երկինքի մէջ այս աշխարհի վրայ ինչ բաներ որ կ'անցնի, կը դառնայ, փողերը, սկաւառակները եւ այլն, որ հոս գրուած է, ես հինգ հատ սերտողութիւններ ունէի, բայց չորսի իջաւ ատիկա, ուրեմն խտացուած պիտի ընեմ, որովհետեւ ժամանակ չկայ։ Այս խնդիրներուն մասին մանրամասն եթէ պիտի սերտենք համարներով, մարգարէութիւններով, գոնէ տարի մը կ'երթայ, բայց արդէն վաղը վերջին ժողովը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, սուտ մարգարէին գործերը գառնուկի նման պիտի գայ, բայց երկու եղջիւր վիշապի պէս կը խօսէր։ Գառնուկ է երեւոյթի մէջ, բայց վիշապի պէս, սատանայի պէս կը խօսի։ Մեծ նշաններ պիտի ընէ սուտ մարգարէն։ Այդ նշաններէն հազարաւորներ, միլիոնաւորներ պիտի խաբուին։ Կրակ պիտի իջեցնէ եւ պիտի մոլորեցնէ ազգերը։ Եղիա մարգարէն Կարմեղոս լերան վրայ կրակ իջեցուց եւ այդ կրակին առջեւ բոլոր Իսրայէլի ժողովուրդը «Եհովայ Աստուած, Եհովայ Աստուած» ըսելով երկրպագեցին եւ Աստուծոյ դարձան։ Բայց հոս կը տեսնենք ուրիշ կրակ մը, որ աս ալ երկինքէն կ'իջնէ, սուտ մարգարէն պիտի ընէ եւ ասի պիտի համոզէ ժողովուրդը, որ ասիկա իրական մարգարէ է եւ պիտի մոլորեցնէ։ Պատկերը շինել պիտի տայ եւ այդ պատկերին, արձանին հոգի պիտի տայ։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 2:3։ Ուրեմն մենք երբ, որոնք Դիզնիլենտ գացեր են, Դիզնիլենտ, այո, Քալիֆորնիոյ մէջ է, մենք ունինք հոն Աբրահամ Լինքընի արձանը, կոճակ մը կը կոխեն, Աբրահամ Լինքընի արձանը կ'ելլէ, մի քանի ոտք կը քալէ եւ գրպանէն նամակ մը կը հանէ եւ կը սկսի կարդալ։ Բայց ասիկա բոլոր էլեկտրոնիկ գործիքներով եղած է։ Բայց Անտիքրիստոսը, սուտ մարգարէն, իրական մարդու պէս այդ արձանին հոգի պիտի տայ եւ արձանը պիտի խօսի եւ երկրպագութիւն ընել պիտի տայ, եւ ով որ չընէ, պիտի սպաննուի։ Հիմա որ ժողովուրդները Քրիստոսի առջեւ չեն խոնարհիր, չեն ապաշխարեր, իրենց սրտերը Քրիստոսի չեն տար, այն ատեն այդ ստիպումին տակը պիտի խոնարհին եւ պիտի պաշտեն, երկրպագեն այդ անտիքրիստոսը։ Ֆրանսայի մէջ երիտասարդի մը հանդիպեցայ, որուն ծնողքը հաւատացեալ էր։ Ըսի իրեն. «Ինչո՞ւ չես ապաշխարեր»։ «Ես», ըսաւ, «հիւսուածեղէնի factory ունիմ, գազակներ կը հիւսեմ, եւ եթէ լման շահս կառավարութեան ցուցնեմ, շահիս կէսը պէտք է կառավարութեան տամ։ Անոր համար եթէ ապաշխարեմ, ատիկա մեղք է, չեմ կրնար ընել, կը սպասեմ», կ'ըսէ։ «Ե՞րբ պիտի կը սպասես»։ «Երբ որ Յիսուս կու գայ», կ'ըսէ, «ես հոս պիտի մնամ եւ Ների անտիքրիստոսի ձեռքով պիտի սպաննուիմ», կ'ըսէ, «որովհետեւ հոգեւոր կեանք ապրելու ժամանակ պիտի չունենամ», կ'ըսէ, «այն ատեն շուտ մը երկինք կ'երթամ»։ Ըսի. «Մի քանի տալերին համար չես կրնար կոր զոհեր զոհուիլ, բոլոր կեանքդ անտիքրիստոսին համար գլուխդ պիտի տաս», ըսի, «եկուր», ըսի, «ապաշխարէ», բայց յետոյ տեսայ, որ մի քանի տարի վերջը heart attack եղած եւ մեռած է։ Շատ դժուար պիտի ըլլայ ապաշխարել, սիրելիներ, նեղութեան շրջանի մէջ։ Ան որ չի ապաշխարած, ամենէ լաւագոյն ժամանակը հիմա է։ Դրոշմը ընդունիլ կու տայ։ Ես առաջ խորհէի, որ վեց, վեց, վեց երկար բարակ այդ գիրերը մեր ճակատներուն, ձեռքերուն վրայ պիտի ըլլայ, բայց հիմա մենք ունինք cell phone-ներու վրայ մէջը չիփեր, պզտիկ բաներ, որ ամբողջ աշխարհը կարծես ատոր մէջն է։ Կարգ մը աստուածաբաններ կ'ըսեն, այդ ճակատին մորթին տակը պիտի ըլլայ այդ չիփը, 666-ը, եւ ձեռքերուն պէնքի հաշիւները, account-ները այդ բանով պիտի գործադրուին։ Ես երբ որ Ռումանիա էի, department store մը գացինք ուտելիքի վերաբերեալ, եղբօր հետ, Հայկ Գասպարեան, ոմանք գիտեն, տեսայ բոլորը պաս-պարապ է դարակները։ Մի քանի դարակներուն վրայ սարտինի տուփեր կար, ըսի. «Ասոնք ի՞նչ են»։ «Ասոնք», ըսաւ, «սարտինի գլուխներ են միայն»։ «Մարմին ո՞ւր է», ըսի։ «Մարմինը կը ծախուի Լոնտոն եւ ուրիշ տեղեր։ Խեղճ ժողովուրդը միայն գլուխները կ'ուտեն կոր»։ Ըսի. «Հաց պիտի առնէինք»։ Ըսաւ. «Ո՞ւր է պոնդ»։ Կառավարութեան կողմէ մասնաւոր number-ներ կան, թիւեր կան, որ ատիկա պիտի ցուցնես, որպէսզի առնես։ Եթէ տունին մէջ հինգ հոգի ես, հինգ հոգի համեմատ կրնաս առնել, 10 հոգիի չես կրնար առնել։ Եւ եթէ խաբել ուզես, նորէն երթաս, նորէն առնես, այն ատեն կոմպիւթըրը կ'ըսէ՝ դուն արդէն առած ես, չես կրնար։ Մենք ի՞նչպէս պիտի առնենք, ըսի։ Դուք, կ'ըսէ, թուրիստներ էք, կ'ըսէ։ Փասփոր ունի՞ս, մը ըսաւ, այո, ըսի։ Ամերիկեան փասփորս տուի, փասփորի գլուխ կէս հաց տուին ինծի։ Առաջին անգամ կեանքիս մէջ փասփորով հաց առի։ Ասիկա եղաւ Չեչովսկիի ժամանակ, որ շատ բռնատէր, համայնավար, սոսկալի մէկն էր, որ կինը 1000 զոյգ կօշիկ ունի, իրեն համար ալ ըսուեցաւ՝ 900 փիժամա ունի։ Բայց ժողովուրդը անօթի է, այդ պէյպիներ որ կը ծնին, պաղ ջուրով կը լոգնան եղեր, սարի պէս։ Եւ շատ նեղութիւններ կը քաշեն ժողովուրդը։ Երբ որ փախիլ ուզեն, սառնարաններու մէջ կովեր կան մորթուած, այդ կովերուն մէջ կը մտնեն փախողները, եւ երբ որ սահմանները կու գան, քննիչները կու գան կը նային, կը տեսնեն որ մորթուած կովեր են։ Օքէյ, յետոյ ներսը կը մտնեն, խորունկ շամփուրներ ունին, մեծ, երկար։ Կը խոթեն այսպէս, եթէ մէջը պահուըտած մէկը կայ այդ կովերուն, անմիջապէս փորը կը մտնէ կամ կռնակը կը պոռան, այդպէսով կը բռնուին։ Բայց այդքան զգոյշ կ'ըլլան եղեր, որ մարմիննին երբեմն կտոր կ'ըլլայ, կտոր-կտոր կ'ըլլայ, ձայն չեն հաներ, որ վայրկեան մը առաջ փախին այդ երկրէն։ Այսպէսի օրեր, որ նեղութեան շրջանին հետ բաղդատելով ասոնք բան մը չեն։ Ուրեմն իմ խրատս ան է, որ եթէ տակաւին հոս անձեր կան, որ լման ապաշխարած չեն եւ կամ կասկածի տակ են, հաւատացեալ են թէ չէ, այսօր իրենց փրկութեան օրը թող ըլլայ։ Ամէն, ամէն։ Ուրեմն, երբ որ հինգերորդ սկաւառակը գազանին աթոռին վրայ թափեց, խաւարեցաւ, ծուխ մուխ ելլելով թագաւորութիւնը աւրուեցաւ, լեզունին կը ծամէին եւ այս պատճառաւ չապաշխարեցին, կ'ըսեն, իրենց գործերէն։ Ոգեհարցութիւն, նայթ քլապներ, սեռային թիեթրներ, կրակի սրահներ, Ամսթերտամի մէջ սրահներ կայ, որ Եւրոպայէն կու գան, հոն ամէն ինչ ընելու ազատութիւն ունին։ Ամէն ինչ, ինչ որ կրնաք երեւակայել, միայն այդ սրահներուն մէջ։ Եւ սոսկալի անբարոյականութիւն կայ, եւ Յունաստանի մէջն ալ ռուս աղջիկներ եւ հայեր կը բերեն ընկերութիւններ, շէյխերուն, միլիոնատէրերուն կը ծախեն, որպէսզի անոնց հետ պոռնկութիւն ընեն։ Այսպէս, երկիրները բոլորովին ապականած, մթնոլորտը աւրուած վիճակներ ունի ամբողջ աշխարհը, որ Աստուած անխնայ պիտի թափէ այդ եօթը փողերուն կանչուած ատենը եւ սկաւառակներուն թափուած ատենը։ Հոս կը տեսնենք հինգերորդ հրեշտակը, երբ որ փողը հնչեցուց, ասպ մը ինկաւ եւ գուբին բանալին անոր տրուեցաւ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ես ունիմ մահուան ու դժոխքին բանալիները»։ Դժոխքին բանալիները երբ որ բացաւ, այդ Ավիսոս ըսուած տարտարոսէն մարախներ ելան, եւ այդ մարախները ժողովուրդներուն վրայ յարձակեցան, միլիոնաւոր մարախներ, եւ ատոնք սկսան հիւանդանալ, 5.5 ամիս պիտի չարչարուին, մահը պիտի փնտռեն, ախ, ո՞ւր ես, ով մահ, եկուր մեզ այս չարչարանքէն ազատէ, այս ցաւերէն եւ այլն, բայց մահը իրենցմէ պիտի փախչի։ 5.5 ամիս կարիճի մը խայթելուն պէս, կ'ըսէ, այդպէս ցաւեր պիտի քաշեն։ Հիմա որ, սիրելիներ, մենք քիչ մը նեղութիւններ ունինք քահրապայի սղութեան, վարձքերու եւ այլն ուտելիքներու, բայց ասոնք բան մը չեն այն հարուածներուն, նեղութիւններուն, որոնք պիտի գան անխնայ։ Բժիշկներ, կը ներէ եղբայրը, հիւանդանոցներ, նրսեր, ասեղներ, մեքենաներ, որեւէ մէկը պիտի չկարենայ այդ ցաւերէն ազատել ժողովուրդները, որովհետեւ սոսկալի պիտի ըլլայ, 5.5 ամիս պիտի չարչարուին։ Վեցերորդ հրեշտակը Եփրատի գետի վրայ կապուած չորս հրեշտակները արձակեց։ Գիտէք որ երբ Սատանան Արուսեակը հպարտութիւնով ինկաւ, ուզեց աստուածներու վրայ, Աստուծոյ վրայ ինքը տիրապետէ, երկինքի ու երկրի, եւ Տէրը զինքը զարկաւ։ Եւ այն հրեշտակները, որոնց իրենք իշխանութիւնը չի պահեցին, որ իրենց յանձնուած էր, Աստուած զանոնք ալ խաւարի կապերով Տարտարոսի մէջ կապեց։ Առաջին երկիրը, որ ստեղծուեցաւ, Սատանան անոր տէրն էր որպէս Արուսեակ, քանի միլիոն տարի վերջը այդ իր անկումը պատահեցաւ, չենք գիտեր, իր անկումէն մինչեւ հիմա նեղութեան շրջանին այդ հրեշտակները կապուած կը մնան, բայց նեղութեան շրջանին մէջ պիտի արձակուին եւ հսկայ աւերներ պիտի գործեն, որոնց թիւը 200 միլիոն հրեշտակներ էին, որոնք մէկ երրորդը աշխարհի սպաննեցին։ Եթէ 6 միլիարի հասաւ, կամ 9 միլիար է, մէկ երրորդը 3 միլիար ժողովուրդ գնաց, առաջ ալ կէս, մէկ երրորդը, մէկ երրորդը, հազիւ 2-3 միլիար ժողովուրդ պիտի մնայ աշխարհի վրայ նեղութեան շրջանի մէջ, որտեւ պիտի սպաննուին եւ պիտի մեռնին։ Եւ կուռքերէն չապաշխարեցին, կ'ըսէ, մարդասպանութիւն, կախարդութիւն, պոռնկութիւն, գողութիւն։ Այդ բոլոր պելաները վրանին կու գայ, չեն տակաւին խոնարհիր, Աստուծոյ դառնար։ Երրորդ նշանը՝ երկու օծեալներուն գործունէութիւնը, Մովսէսը եւ Եղիան պիտի գայ, եւ անոնք պիտի աւետեն, եւ անոնք իրենց հրաշքները պիտի կատարեն, մէկը ջուրերու վրայ, մէկը երկինքի վրայ, եւ շատ մեծ տառապանքներ պիտի քաշեն անոնց երեսէն ժողովուրդները։ Քաղաքին 10-րդ մասը, կ'ըսէ, կործանեցաւ, մեծ շարժ եղաւ։ Նեռը, սակայն, ասոնց հետ պիտի պատերազմի, զարմանալի է Աստուծոյ գործերը, պիտի յաղթէ, կ'ըսէ։ Պիտի մեռցնեն եւ հրապարակին վրայ պիտի ձգեն իրենց մեռելները, եւ այնքան ժողովուրդներ պիտի ուրախանան, որ իրարու ընծաներ պիտի ղրկեն անոնց մահուան համար։ Եւ ասոնք բոլորը նշաններ են աշխարհի վերջաւորութեան, ինչպէս որ մէկը մեռնելու սկսի, ոտքերէն կը սկսի պաղութիւնը, կ'երթայ, կ'երթայ, մինչեւ վերջին շունչը կը փչէ եւ հոգին կ'ելլէ ու կը մեռնի։ Այս նշանները ապացոյցներ են, որ այս աշխարհը կործանման ճամբուն մէջ է եւ շուտով պիտի կործանի, բայց փառք կու տանք, որ Տէրը իր հաւատացեալները, իր մարմին եղող հարսը պիտի ազատէ այս չար ու խաւար աշխարհէն։ Երբ որ եօթերորդ հրեշտակը փողը հնչեցուց, մեծ ձայն մը եղաւ երկինքի մէջ, որ մենք հոն պիտի լսենք այդ ձայնը։ Եւ այդ ձայնը կ'ըսէ. «Աշխարհի թագաւորութիւնները մեր Տէրոջը ու անոր օծեալինը եղան»։ Գիտէք, ասիկա նեղութեան շրջանի մէջ պիտի ըլլայ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ամէն իշխանութիւն ինծի տրուեցաւ երկինքի ու երկրի վրայ»։ Բայց հոս կը տեսնենք, երբ որ եօթերորդ փողը հնչեցուց, շատ ձայներ եղան որոտումի պէս երկինքի մէջ, որոնք կ'ըսէին. «Աշխարհի թագաւորութիւնները մեր Տէրոջը ու անոր օծեալինը եղան»։ Հիմա Յիսուս թագաւոր է, իշխան է, բայց իշխանութիւնը, թագաւորութիւնը չէ ստանձնած տակաւին, որովհետեւ Հայր մերին մէջ կ'ըսէ. «Քու թագաւորութիւնդ գայ, քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս երկրի վրայ»։ Հիմա երկրի վրայ Աստուծոյ կամքը կ'ըլլա՞յ կոր։ Քրիստոս կրնա՞յ կոր թագաւորել, իր ըսածը կրնա՞յ կոր պարտադրել, ոչ։ Բայց այդ ատեն, երբ որ եօթերորդ փողը հնչէ, բոլոր թագաւորութիւնները, կառավարութիւնները Տէրոջը ու անոր օծեալին պիտի ըլլայ, եւ Աստուծոյ կամքը ինչ որ է, այն ատեն Յիսուս պիտի գործադրէ։ Հինգերորդ նշանը, մեծ ու զարմանալի նշան մը երեւցաւ, կ'ըսէ, ապակեղէն ծովուն վրայ կայնող սուրբերը քնարներ ունէին, որ մենք պիտի տեսնենք ատոնք, եւ այդ քնարները կը նուագէին, եւ այնքան գեղեցիկ էր, որ ուրիշներ չէին կրնար այդ նուագները նուագել։ Մովսէսին երգը կ'երգէին եւ նոյն ատեն գառնուկին երգը։ Ի՞նչ տեսակ է, ես չեմ գիտեր, երբ որ երկինք ելլենք, այս երկու երգերը մտիկ պիտի ընենք, թէ Մովսէսին երգը եւ գառնուկին երգը ինչ բաներ են, որ ասոնք պիտի երգեն եւ նուագեն։ Ուրիշ նշան մը, որ պիտի ըլլայ, ան ալ Բաբելոնի նշանն է։ Բաբելոնը, որ հիմա կործանած է, մէջտեղ չկայ, այն ատեն նեղութեան շրջանի մէջ աստուածաբաններ եւ Աստուծոյ խօսքն ալ կ'ըսէ, որ նորէն պիտի շինուի Բաբելոնը։ Եւ Զաքարիային մէջ կ'ըսէ. «Անիկա ինծի ըսաւ հրեշտակը. Սենաար երկիրը կը տանին, անոր տուն շինեն Սենաար երկրին մէջ»։ Այդ երկու կիներ, որ արտուին մէջ նստած էին, հրեշտակը կ'ըսէ. «Ասոնք ո՞ւր կ'երթան»։ Միւսը կը պատասխանէ. «Ասոնք Սենաար կ'երթան, Ասորեստան, որ տունը շինեն Բաբելոնը», եւ այդ Բաբելոնը շինուած ատեն այնքան մեծ քաղաք պիտի ըլլայ, որ անոր կործանումն ալ մեծ ըլլալով, Աստուած այդ Բաբելոնը պիտի կործանէ։ Եօթերորդ փողը հնչուեցաւ, օդին վրայ թափեց փայլակներ, ձայներ, որոտումներ, մեծ երկրաշարժ եղաւ։ Ասոնք իր ազդեցութիւնը ունեցան։ Ձայնը Աստուծոյ պատգամն է։ Եւ փայլակները արագութիւնը կը ցուցնեն, որոտումները բարկութիւնը եւ երկրաշարժը Աստուծոյ դատաստանը։ Ազգերուն քաղաքները, կ'ըսէ, կործանեցան։ Պէյրութը բան մը չէ։ Նիւ Եորքի պէս, Մոսկուայի պէս, Լոնտոնի պէս, Փարիզի պէս, Թոքիոյի պէս եւ մեծ քաղաքներ բոլոր պիտի կործանին, տակն ու վրայ պիտի ըլլան եւ մարդիկ պիտի մեռնին։ Եւ կ'ըսէ, Բաբելոնը Աստուծոյ կողմէն յիշուեցաւ եւ հրոճարակ դարձաւ, անոր ծուխը, մուխը, գիտէք Յայտնութեան մէջ, թէ որչափ կորուստներ եղան։ Կղզիները փախաւ։ Աւստրալիայի պէս մեծ կղզիներ, Նիւ Զիլանտի պէս, Ճափոնի պէս, Ինտոնեզիայի պէս կղզիները բոլորովին ծովին տակը պիտի երթայ։ Մեզի կ'ըսեն Քալիֆորնիայի գրեթէ կէս մասը Օրիկընէն սկսեալ մինչեւ Մեքսիքոյի սահմաններէն ալ անդին շերտ մը կայ, որ կը բաժնուի կոր ճեղք մը, եւ այդ ճեղքը բաւական լայնցած է, կ'ըսեն, որեւէ ատեն այդ մեծ հսկայ երկրաշարժը կրնայ ըլլալ եւ Քալիֆորնիայի կէսը ծովը թափիլ։ Երբ պիտի ըլլայ, չեմ գիտեր։ Բայց ես այնպէս խորհիմ, որ յափշտակութենէն վերջը կրնայ ըլլալ ատիկա, որտեւ Տէրը իր զաւակները պիտի պահէ։ Ասիկա Փենթեկոստալ եկեղեցիին կին մը մարգարէութիւն ըրաւ 20 տարի առաջ, որ այսպէս բան մը պիտի ըլլայ, 90 ընտանիքներ եկեղեցիէն գացին ուրիշ նահանգ մը, որովհետեւ Քալիֆորնիան պիտի կործանի ըսելով, սպասեցին, ապրեցան, շատ չարչարանքներ քաշեցին, բայց տեսան, թէ բան մը չեղաւ, անոնցմէ ոմանք ետ եկան։ Մարդկային գուշակութիւններ կրնան երբեմն մասնակի շիտակ ըլլալ, բայց Աստուած է, որ քոնթրոլը իր ձեռքին մէջ կը պահէ, որեւէ ատեն կոճակին եթէ կոխէ, այն ատեն շատ բաներ կրնան ըլլալ։ Լեռները, կ'ըսէ, չգտնուեցան։ Մենք Լիբանանի մէջ Սաննինի լեռ ունինք, հսկայ, գեղեցիկ։ Այդ լերան պէս հսկայ լեռներ պիտի չգտնուին, տափարակ պիտի ըլլան, ուր պիտի փախին, ինչ պիտի ըլլայ, չեմ գիտեր, բայց լեռները, կ'ըսէ, չի գտնուեցան, պիտի փնտռեմ, բայց չկայ։ Հիմալայան լեռները Եւրոպայի մէջ, Էվերեստի գագաթը Ասիոյ մէջ եւ ասոր պէս մեր Արարատ լեռը Հայաստանի եւ Թուրքիոյ մէջ, այս մեծ-մեծ լեռները պիտի չգտնուին, ո՞ւր պիտի երթան, չեմ հասկնար։ Քալիֆորնիոյի մէջն ալ շատ լեռներ կայ, ատոնք ալ պիտի տափարակնան, ո՞ւր պիտի երթան, չեմ գիտեր։ Եւ կ'ըսէ, խոշոր կարկուտ տաղանդի մը չափ։ Մեկնաբաններ կ'ըսեն, այս տաղանդը 33 քիլօ կ'ըլլայ, եւ 33 քիլոն եթէ փաունտի զարնես, գրեթէ 80 փաունտի չափ ծանրութեամբ հսկայ սարեր պիտի իջնեն երկիրներու, քաղաքներու, կամուրջներու եւ ծովերու, ովկիանոսներու վրայ։ Մէկ երրորդը պիտի կործանի եւ ձուկերը արդէն արիւն պիտի դառնան, պիտի մեռնին եւ շատ-շատ մեծ կորուստներ մէջտեղ պիտի գայ։ Անտիքրիստոսը եւ սուտ մարգարէն իրենց այցելութիւնը կատարելէն վերջը, իրենց առաքելութիւնը կատարելէն վերջը, չարչարելէն յետոյ ժողովուրդը Արմագեդոնի պատերազմի պիտի պատրաստեն։ Հազարապետներ, թագաւորներ պիտի գան եւ պիտի արգիլեն Քրիստոսի յայտնութիւնը, որ իր սուրբերով պիտի գայ Ձիթենեաց լեռը եւ հոն իր թագաւորութիւնը պիտի հաստատէ հազարամեայի, եւ Սատանան պիտի չձգէ, որ այդ թագաւորութիւնը հաստատուի, անոր համար սուտ մարգարէն Անտիքրիստոսը մեծ զօրութեամբ դէմ պիտի դնէ այդ խումբին, որ երկինքէն կ'իջնէ։ Այն ատեն Տէր Յիսուս Քրիստոս իր բերնին հոգիովը պիտի սպառէ զանոնք եւ պիտի բռնէ Անտիքրիստոսը եւ սուտ մարգարէն եւ պիտի կապէ եւ դժոխքին մէջը պիտի նետէ։ Ալէլուիա։ Ամէն, ամէն։ Տէրն է, որ պիտի թագաւորէ, սիրելիներ։ Տէրոջը ձեռքը բռնող որեւէ մէկ ուժ պիտի չըլլայ։ Անիկա բոլոր ազգերուն, երկիրներուն, թագաւորներուն, պետութիւններուն վրայ թագաւոր թագաւորաց է, Տէր տերանց է։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուան համար։ Ամէն։ Այդ ատեն Տէր Յիսուս իր հազարամեայ թագաւորութեան սկիզբը կը տեսնենք մեծ զօրաւոր հրեշտակ մը ձեռքը մեծ շղթայ մը ունի։ Կը սիրեմ ես ատիկա տեսնել։ Այդ շղթայով պիտի ձերբակալէ Սատանան եւ 1000 տարի բանտը պիտի ձգէ, որպէսզի չի մոլորեցնէ ազգերը, ժողովուրդները։ Ոմանք կ'ըսեն. «Աստուած եթէ Սատանային առիթ տայ, արդեօք չապաշխարե՞ր»։ Աստուած 1000 տարի իրեն ժամանակ պիտի տայ, ոչ թէ ապաշխարութեան համար, հապա իր ըրած չարութիւններուն համար պիտի բանտարկէ, փոխանակ զղջալու տարիներու ընթացքին մէջ միլիառաւոր անձեր դժոխք տանելով կործանեց, փոխանակ զղջալու, խոնարհելու, պիտի իր հրեշտակներուն հետ միասին պիտի խորհրդածէ, թէ ինչպէս աւելի մարդիկ կրնայ դժոխք տանիլ, եւ այն պէյպիները, որ հազարամեային մէջ ծնան, որոնք փորձութիւն, մեղք եւ այլն չի տեսան, ատոնք հազարամեային անցնելու ժամանակը, այդ նեղութեան շրջանի ժողովուրդէն հազարամեայի անցած ժամանակը եւ այդ պէյպիները, որոնք հազարամեային մէջ ծնան, ատոնք պիտի փորձէ, երբ որ բանտէն արձակուի եւ Գոգ Մագոգի պատերազմը մէջտեղ պիտի բերէ։ Ոմանք կ'ըսեն, ինչո՞ւ համար պիտի փորձէ այդ 1000 տարուայ միջոցին մէջ ծնած մանուկները, ժողովուրդները։ Ադամէն սկսեալ, ինչ որ երկրի վրայ եղած է ֆիզիքապէս, Այդ բոլորը փորձութենէն անցած են։ Եւ այդ հազարամեայի մէջ ծնածները, անոնք ալ պիտի փորձուին, եւ անոնք որ սատանայի կողմէ փորձուելով սատանային կը միանան, անոնց ալ փրկութիւն չի կայ, հապա անոնք որ կը մերժեն, անոնց սերունդը յաւիտեանս յաւիտենից հազարամեային յետոյ նոր երկրի վրայ պիտի շարունակեն, որ ատոր ահագին մենք համարներ ունինք, նոր երկիր եւ նոր երկինք Տէրը պիտի ստեղծէ, որուն մէջ բնակչութիւն պիտի ըլլայ, ամուսնութիւններ պիտի ըլլան եւ Աստուծոյ խօսքին համաձայն սերունդներ յառաջ պիտի գան, որովհետեւ կ'ըսէ. «Այն իմ ստեղծած երկինքս ու երկիրս որչափ ատեն որ կը մնայ, ձեր սերունդն ալ այդպէս պիտի մնայ», կ'ըսէ Եսային մէջ եւ շատ ուրիշ համարներ։ Եւ կը տեսնենք, որ երկրորդ յարութիւնը պիտի ըլլայ։ Առաջին յարութիւնը որո՞նք են։ Հաւատացեալները։ Երկրորդ յարութիւնը մեղաւորները, Կայէնէն մինչեւ վերջին մեղաւորը, որ մեռած է առանց Քրիստոսի, առանց հաւատքի, առանց կեանքի սրբութեան Քրիստոսի, ատոնք ալ յարութիւն պիտի առնեն։ Եւ ամէն անոնք, որ կենաց գրքին մէջ գրուած չի գտնուեցաւ, կ'ըսէ, ծծումբով վառած կրակի լիճին մէջ ձգուեցաւ, որ է երկրորդ մահը։ Եւ այս երկիրը, որուն մէջ մենք կ'ապրինք հիմա, առաջին երկիրը միւսի մէջ աւելի լաւ էր։ Առաջին երկիրը, որ Տէրը ստեղծեց, ատիկա շատ գեղեցիկ երկիր էր, որ Արուսեակի իշխանութեան տակ դրուեցաւ եւ ատիկա կը կառավարէր այս երկիրը իր բոլոր հրեշտակներով, իշխաններով, պետութիւններով եւ թագաւորութիւններով։ Բայց երբ որ ինկաւ այս իր ժամանակուայ երկիրը, առաջին քաոսային վիճակը ստացաւ եւ Աստուած այդ քաոսային վիճակէն ներկայ այս աշխարհը մէջտեղ բերաւ եւ այս աշխարհն ալ Եդեմի պարտէզէն, Եդեմի պարտէզը ջրհեղեղով կործանեցաւ, այս աշխարհն ալ կրակով պիտի այրի, տարերքները բռնկած պիտի լուծուին, այն ատեն Տէրը նոր երկինք ու նոր երկիր պիտի ստեղծէ, որուն մէջ արդարութիւն պիտի բնակի եւ յաւիտեան Տէրը պիտի պաշտեն։ Սիրելիներ, ասոնք մի քանի կարճ խորհրդածութիւններ են, բայց այս բոլոր բաները եւ շատ աւելին պիտի ըլլան։ Մենք պիտի տեսնենք նեղութեան շրջանի շուքը, որ եկեղեցին այդ շուքէն պիտի անցնի, բայց բուն իրականը յափշտակութենէն վերջը տեղի պիտի ունենայ։ Վայ անոնց, որ տակաւին չեն ապաշխարած, այդ մեծ նեղութիւններու ժամանակ շատ պիտի չարչարուին, պիտի զղջան, ողբան, բայց Անտիքրիստոսի ձեռքին տակը շատերը պիտի մեռնին, գլխատուին եւ պիտի չարչարուին։ Որո՞նք տեսած են Thief in the Night այդ movie-ն, Անտիքրիստոսի movie-ն է, թէ ինչպէս յափշտակութիւնը եղաւ եւ ինչպէս Սատանան, Անտիքրիստոսը, ինչպէս կը հալածէ հաւատացեալները, շատ տպաւորիչ movie մըն էր, երանի ոմանք կամ բոլորը տեսած ըլլայիք, թէ ինչ բաներէ պիտի անցնին հաւատացեալները այդ ատեն, որոնք հոս մնացած են։ Տէրը տայ որ, սիրելիներ, արթուն ըլլանք, զգաստ ըլլանք, նիւթական բաներու ետեւէն չըլլանք, նուիրուած, Սուրբ Հոգիով լեցուած, աղօթող, սպասող զաւակներ ըլլանք։ Մէկը Զուիցերիոյ մէջ պտտած ատեն Լեման լիճին եզերքը շատ գեղեցիկ վիլլա մը կը տեսնէ, որոնք Ժընեւը տեսած են։ Այո։ Շատ գեղեցիկ է, Զուիցերիոյ քաղաքներէն մէկն է։ Պալատ մը կայ, անցորդը կը մտնէ մէջը, կը տեսնէ շատ գեղեցիկ բաներ, ցայտաղբիւրներ, պալատներ, պարտէզներ, ծառեր, թռչուններ։ Պարտէզպանին կ'ըսէ թէ պահակին, զարմանալի կ'ըսէ, կարծես թէ քու տէրդ վաղը պիտի գայ, այդպէս պատրաստութիւն կը տեսնես։ Ոչ, կ'ըսէ, ես այդպէս պատրաստութիւն չեմ տեսներ։ Ես կը հաւատամ, որ կ'ըսէ, այսօր կրնայ գալ, այսօր կրնայ գալի վրայով ես պատրաստութիւն կը տեսնեմ։ Սիրելիներ, Տէրը յանկարծ պիտի գայ, յանկարծ։ Մեր երեւակայածէն շատ աւելի յանկարծ։ Ինչպէս որ տղայ մը կատակ ըրաւ, ըսաւ, իշխան մը պիտի գայ Գերմանիոյ մէջ եւ մեր սենեակները պիտի պտտի, եւ ան որ ամենագեղեցիկ մաքուր կը պահէ, կոկիկ եւ այլն, անոր նուէր պիտի տայ։ Ամէն մարդ կը սկսի, աշակերտները, իր սենեակները մաքրել, շտկել, տեղաւորել եւ կարգ կանոնի դնել եւ կը սպասեն այդ օրը, բայց այդ օրը չեկաւ։ Յետոյ տղան կ'ըսէ, որ ես կատակ ըրի, կ'ըսէ։ Բայց Յիսուս կատակ չ'ըներ, չըլլայ որ ձեր անձերը կերուխումով ու աշխարհային զբաղմունքներով ծանրանայ ու յանկարծակի այն օրը ձեր վրայ հասնի։ Ես պիտի վերջացնեմ, քիչ վերջ արդէն ճաշի ժամանակն է, բայց եթէ կայ մէկը, որ այսօր կ'ուզէ նորոգուիլ եւ կամ ապաշխարել, իր սիրտը Քրիստոսի տալ, երգէն առաջ ես կ'ուզեմ, որ ձեռքը տեսնեմ եւ իրեն համար պիտի աղօթեմ։ Կայ մէկը, որ այդ նեղութիւններէն ազատուելու, Տէր Յիսուսը ընդունելու, սիրտը իրեն տալու համար կ'որոշէ այսօր, որ Յիսուսի պիտի հետեւի, թող իր ձեռքը վերցնէ, ես իրեն համար պիտի աղօթեմ։ Կայ մէկը։ Այո, ուրիշներ, որոնք կը զգան, թէ քիչ կամ շատ 100 աստիճանի պատրաստ չեն։ Կան բաներ, որ շտկուելու պէտք ունին, այո, ուրիշներ։ Կան բաներ, որ պէտք է խոստովանին, կան բաներ, որ պէտք է զոհեն։ Անոնք եւ անոնք, որ կ'ուզեն ապաշխարել, նուիրուիլ, նորոգուիլ, թող ոտքի կենան եւ ես պիտի աղօթեմ անոնց համար։ Ով Տէր, բոլոր սրտով քեզի փառք կու տանք այս յաւիտենական քաղցր, երջանիկ եւ փառաց յոյսին համար, որ դուն շուտով պիտի գաս, դուն ալ կը կարօտնաս քու հարսդ, քու զաւակներդ, եւ պիտի գաս այնպէս ատեն մը, որ մենք պիտի չկարծենք։ Տէր, կ'աղօթեմ, որ զիս եւ այս բոլոր ոտքի կայնողները դուն արթուն պահէ։ Աւելի նուիրուած ըլլանք քեզի, աւելի սրբուինք, աւելի նորոգուինք եւ աւելի քու կամքդ կատարող զաւակներ ըլլալով, մեր հանդերձները ճերմակ պահելով, օդին մէջ տուր, որ քեզ դիմաւորենք։ Եւ անոնք, որ, ով Տէր, ոտքի կեցան, բայց տակաւին վստահութիւն չունին իրենց փրկութեան, թող Սուրբ Հոգին այցելէ եւ զիրենք ապաշխարութեան առաջնորդելով վստահ ըլլան եւ կարենան ըսել. «Ես իմ սիրականիսն եմ, փրկչիսն եմ եւ փրկիչը իմս է, ես անոր կը վստահիմ, անոր կը յանձնուիմ»։ Ով Տէր, այս աղօթքը իրենց կեանքը թող ըլլայ, եւ երբ որ փողը հնչէ, բոլորս ալ քու քովդ ըլլանք եւ յաւիտեան քեզ պաշտենք։ Փառքիդ համար, ամէն։ Բոլորս ոտքի այդ քորոսը երգենք եւ օրհնութեան աղօթքով փակենք։ Իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ երկնային խումբին։ Ձեռքերնիս վերցնենք, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ հոն, իր շնորհքով ես պիտի ըլլամ երկնային խումբին։ Ով Տէր, քու շնորհքովդ այն խումբին մէջ պիտի ըլլանք եւ յաւիտեան քեզի հետ պիտի ըլլանք։ Հիմա, ով Տէր, քու բարի ձեռքդ, շնորհքդ, խաղաղութիւնդ մեզմէ ամէն մէկուն հետ ըլլայ, փառքիդ համար, Յիսուսի անունով, ամէն։